Tabata tin bezwaren ku a wòrdu entregá. Ta gradisí bosonan ku ta presente pa entregá e bezwarennan. Esaki ta kontribuí na transparensia den nos elekshon. Ta gradisí ku boso ta presente i ku a hasi esaki. Mi ta repití kiko tabata e bezwarennan. Pa ku urna sinku spesífikamente ta trata ku un miembro lo a bira malu i lo a kai riba e stembiljetnan i pa e otro urnanan ku ta inkluyendo urna sinku, urna 32, 34 i 43, ora ta si dilanti voto inválido na e urnanan ta mas haltu ku normal i ta tin tambe lo ta tin kaso tambe di ku stembiljet no a wòrdu bon doblá i a wòrdu deklará onbruikbaar. Oke, mi a splika e diferensia entre inválido ku onbruikbaar. Onbruikbaar no ta bai den e buzon. Mi ke kuminsá ta bisa ku referensia e tendensia ku tin pa ku votonan inválido na Aruba pa ku e último elekshonnan. Si mi tuma e aña 2013 tabata tin 556, e elekshon despues tabata na 2017 el a subi na 751 ku ta kasi 200 voto inválido ku el a subi kuné. Despues na 2021 ku ta e elekshon anterior e tabata ta 890 ke mel a subi atrobe ku otro shen ku 140 i awoki na 2024 e ta 976 el a subi ku 126. Ok, ke ta keda un tendensia ku voto inválido ta keda subi. Pa bin bek e ora ei na e desishon pa ku e bezwarennan, mi ta trata e bezwarennan di urna 5, 32 i 34 pareu. E desishon pa si un voto válido òf nò, un voto ta inválido òf nò, ta tuma lugá en prinsipio, manera tur hende sa, den e urnanan elektoral pa e miembronan di e urna. Na e momento ku un stembureau deklará un voto inválido, e presidente di e urna ta mustra e stembiljet. E ta kohe, e ta habié, e ta mustr'é na esunnan ku ta presente. Si nan pidi p'esei. Si nan pidi p'esei, pero normalmente nan ta habié mustr'ele. I e ta bisa tambe motibu pakiko el a deklará e voto inválido. Esnan presente na e momento ei por bisa ku nan no ta di akuerdo ku e desishon, anto e esei ta wòrdu notá den e proses verbal. Oke. Pa ku urnanan 5, 32 i 34, ningun di e personanan, e votadónan ku tabata presente a hasi opheshon. Oke. Pa ku urna 5, mi ke bisa erbij ku anke un manera mi a bisa ku lei ta stipulá ku solamente e stembiljetnan pa kual e voto a wòrdu deklará inválido ta wòrdu mostrá na e públiko presente, na esnan presente. Den e kaso aki na urna 5, e voorzitter di e urna i e miembronan di e urna a disidí ku nan lo mustra tur e stembiljetnan, kual lei no ta lei no ta bisa ku esei ta obligatorio, lei ta bisa solamente ora esnan presente bisa ku nan ta deseá di wak e stembiljet pa kual a wòrdu e voto a wòrdu deklará inválido, esei ta wòrdu mostrá, pero den e kaso ki nan a disidí ku nan ta mustra tur e stembiljetnan, esaki tambe ta un di motibunan pa kual a tarda hopi na e urna ei pa bin ku e resultado final. Mi tin ku bisa tambe ku nos a habri tur e proseso verbalnan un biaha mas. Na nos opinion no tin tampoko feiten i tampoko omstandigheden, dus no tin indikashon tampoko ku un iregularidat a tuma lugá na e urna akinanan, na urna 5, na urna 32 i na urna 34. Pa ku urna 5, ku un miembro, pa duidelijkheid, ku un miembro a bira malu i a kai riba e stembiljet, no ta hasi esaki inválido. Oké. Dus e desishon di hoofdstembureau pa ku urna 5, 32 i 34 ta no ta habri e urnanan akinan pa konta e votonan di nobo.